bamblejemy. To jedno w dzień rezurekcji musimy bamblować, bo żeby ledze wybudzać do kościoła. Jak ledze reagują na to? No to przyjazd, często przyjazno. Tak, że się uśmiechają do nas, machają i to często fajnie. My trasa zmieniła. Raz my idziemy główną trasą, a innym razem bocznyma, dzisiaj myślę bocznyma bardziej. A kończymy główną. Bamblowników założył nasz kolega Morcen Pranga. I to była jego, to on wymyślił. A skąd to są wzało? To są wzało na Kaszebach kiedyś to ledze w wielu wsach robili. I on chciał do tego wrócić. I to nam się udało. Już od paru lat my to robimy.